Scena trzecia, tak. No i myk, witam. Ja jestem Niklaus, a to jest Hunt Showdown. Taka gra, która ledwo działa, od twórców Crysisa, gdzie samemu lub w pojedynkę poluje się na potwory. I tu polujemy na pana rzeźnika. Podejście oczywiście pierwsze. Wybaczcie za to, jak gra działa i że momentami będzie filmowe 20 klatek. Ale no ona tak działa właśnie. Znaczy sama nie działa najgorzej, ale na streamach po prostu dzieją się cudowne rzeczy, jak się nie ma dwóch kompów. O właśnie takie jak to przed chwilą. Ale to się uspokoi za jakiś czas. Takie te pierwsze ściny się uspokajają. I potem już nie jest najgorzej, jest tylko trochę źle. Ale stwierdziłem, że warto... warto wam to pokazać. Bo też mi się to spodobało wcześniej. No to jest wiadomo, alfa, early access i tak dalej. Aha, powiedziałem samemu lub w pojedynkę. Samemu lub ze znajomymi oczywiście. Mamy nóż. No cóż. I tam jest wskazówka. Polega to na tym, że zbieramy wskazówki. One nam wskazują bestię do zabicia. My ją idziemy zabić, a w tym samym czasie inni gracze, żywi ludzie też. I to na tym właśnie polega. I tak to właśnie jest. I tak to właśnie jest. O, tu jakiś zawodnik idzie. Pokażę wam, jak się ich pozbywa. Nie tak. No. Raczej tak. Tudzież tak. Za wszystko dostajemy expa. Ulepszamy sobie postać. Bla, bla, bla. Standardowo. To jest takie... Trochę evolve. Trochę... Ej, tu była wskazówka przed chwilą, co nie? Albo nie? Ha. Ej, no nie, coś tu jest. A, tam! Trochę evolve, trochę Dying Light, trochę... Call of Juarez. Tak, westernowo trochę, tak, nie? Dobrze, bierzemy. Co dają wskazówki? To, że mapa się update'uje i teraz idziemy po kolejne dwie i wtedy mamy już znaną miejscówkę, gdzie jest nasz cel, nasz boss. Nie wiem, czy z nożem się biega szybciej, można spróbować. I oni teraz mnie gonią. Ja nie mam czasu. No, muszę chyba znaleźć trochę czasu. Oni są na tyle głupi, że wejście na... O, jestem zaskoczony nawet pozytywnie. Że jednak ogarnął. Dobra, tam widzimy, mamy taką super moc, nie wiem dlaczego. Nie jest to... O, siema. Nie jest to wytłumaczone chyba... Znaczy, no to wiadomo. No. Na razie nie ma żadnego zarysu fabularnego, że tak powiem. No, momentami ścina paskudnie. No chodź, chodź. Kurde no. Filmowe 2 FPS-y. Ciężko się tak walczy. Ale to mówię, to tak jest, nie wiem czemu na początku, a... Nie sprawdziłem jeszcze, jak wygląda zużycie sprzętu. Wiedźmiński zmysł. Tak, może gramy Wiedźminem. Wiedźminem, kowbojem, murzynem. Czy ja akurat chyba nie jestem murzynem. A co to jest to na trójce, co ja mam, nie wiem. Można, chciałem powiedzieć, że można przeskakiwać przeszkody. Niektóre. Także zbliżamy się do wskazówki. Bez niej też można znaleźć nasz cel. No ale tak jakby nie wiemy, gdzie go szukać za bardzo. A mapa jest... Mapa jest taka. Mapa jest spora. I to może być problematyczne. No. Ciekawe. To jest ciekawe. Ale wiadomo, alfa early access. Trzeba tutaj wybaczać jej wszystko. Czy mam nogi w tej grze? Tak. Mam nogi. I to ją sytuuje wysoko.
Ale wolałbym na przykład, żeby w niej nie było nóg, a gra działała tak lepiej trochę. No ale nie można mieć wszystkiego. Ktoś się zakaszlał. No tu teraz działa tragicznie. Nie wiem, czy to kwestia tego, że się zbliżamy do miejsca, gdzie jest dużo żyjątek, czy nie wiem. A, piesek tutaj jest. Pieski trzeba odstrzeliwać. Są niebezpieczne. Tu już jest wskazówka. I idę znowu. Filmowe, 2 FPS-y. Powiem wam, dawno nie grałem w tak źle działającą grę. 50 bitsów, dziękuję. Teraz jest dramat. Ogółem. Dobra, bierz to. Tak, tu się strzela do psów, ale to są przeklęte psy, także spokojnie. Przeklęty pies się nie liczy jak taki zwykły pies. Nie ma go szkoda. W formacie filmowym, tak, w formacie filmowym 2 do 4 FPS-ów. Ciężko stwierdzić, co sprawia, że ta gra aż tak źle działa. Obstawiam, że no tak po prostu. I tam się ktoś strzela. Ktoś idzie chyba do tej samej wskazówki co ja. A ja bym wolał nie grać, znaczy nie walczyć z ludźmi. O, patrzcie. Chudzielce. O, roślinność się rusza. Bo ktoś na przykład z wrogów nie streamuje i ma więcej niż 10 FPS na sekundę. Wtedy będzie niesprawiedliwie. Czajcie motyw. No taki jesteś mądry, to otwórz furtkę. Co, byś się nawet nie zesrał przed furtką jak Kononowicz. Czy to jest coś jak Escape from Tarkov? Nie. To jest coś jak... Mówiłem. Podejdź no do płota. No jak to mówił prezydent, mur jest lepszy niż wojna, nie? Nie jest to idealne rozwiązanie, ale lepszy jest mur jak wojna. O, tu jakieś w ogóle ciekawe tekstury, powiem wam. Ciekawy koncept. Nie wiem do końca o co chodziło. Czy to miała być jakaś substancja? Czy po prostu tak wyszło? No i strzela do mnie wróg. Świetnie. Ostatnio mi się przynajmniej udało dojść do bossa, no teraz może mi się już nawet nie udać. Aha. No, spoks. O nie! O nie! Zamykaj! Oni są głupi, nie potrafią furtek otwierać. Ja mam antidotum chyba, tak. Kto tam się tak nawala? Znaczy myślę, że i tak nie będę z nim miał szans. Przyjdzie co do czego.
Kurde, nie chcę z nim ginąć. Znaczy, nie chcę nim ginąć. Nie chcę z nim walczyć. Nie chcę nim zginąć. Znaczy, z nim zginąć, walcząc. Coś tam bije. Enter the area of the butcher. A może... Nie, on z tym butcherem nie walczy. Albo może walczy. Bo by mi pokazało chyba, ale jakby... Jak oceniam grę? Że ledwo działa. Oprócz tego jest zajebista, jakby działała. Dobra, on się świetnie bawi. Z tego co ja słyszę. Można wziąć lampę. Realistyczny content. Może go jakoś zajdę. O, tu jak wdepniemy, to się alarmu narobi. On gdzieś tu jest. I on gdzieś tu sobie strzela do potworów. Gdzie oni tak walczą? Tak, optymalizacja nie ma jej. Ty, bez jaj. Już? Gdzie oni go tam? No nie, i oni go teraz już zabili. I teraz go wysysają moce do nieba. Znaczy do piekła, nie wiem, gdzieś tam. Niestety uprzedzili mnie. W piwnicy. A to było na dole! To fajnie, że ja poszedłem do góry. Idealnie. No dobra, siema Filip. No ogółem idealiozo. Ach, Ubunga normalnie działa. Serio, jeszcze raz niech ktoś napisze, jak to działa komuś innemu. Naprawdę. Spróbujcie. Jak tu się do tych podziemi złazi? Alright, I have a door. Alright, someone just opened the door here. I think they're the northeast side. Ja wam dam kurwiorze. Shit. He's on me. Yeah, it's me, he's on me. What the fuck? Kurwa, dobra, zabiją mnie. Oni chyba nie streamowali. I to był pokaz, Alright, I'm in. jak się ginie. To tak właśnie wygląda. Yeah, I'm inside. To tak, jest właśnie, no. To teraz Don't know, but I saw an enemy. Ground floor. That's me. Tak, to był team, znaczy ja grałem solo.
A, oni byli w teamie. Czekajcie, jakieś expy zostały zdobyte? Nie podsłuchuj. To niech se gadają na TS-ie. No, tam natrzaskałem tych grantsów, ale exp z tego jest mały. I się leveluje i tak się żyje. Dobrze, także zademonstruję wam jeszcze... Co wam mogę zademonstrować? Zrekrutuję sobie najdroższego huntera, znaczy w sumie nie mam jakichś dobrych. Pana Jesse'ego, Jesse Anderson. I wyposażymy go w cudowną broń typu... Nic w sumie nie mam ciekawego. Możemy sobie kupić na przykład apteczkę. Co też zrobię. I możemy go w nią wyposażyć. I dobra. I spróbujemy teraz zapolować na pająka. Na przykład w nocy. Pająk w nocy powinien być cudowny. Nie grałem jeszcze nigdy w nocy. Nic nie będzie pewnie widać. I będzie śmiesznie. A, start. Tu w tej alfie jest jedna mapa w dzień i w nocy, 2 cele do zabicia. Pan rzeźnik z głową od świni i pan pająk. Znaczy pan, to jest pająk. Biega po stodole i pluje jakimś shitem. No. Ni bęben. Ni żarłak. Także no. No gra z założeń ciekawa. Mówię, nie szablonowa. Ale ciężko to zauważyć jak się gra. Na streamie. U mnie w domu, na moim komputerze, będąc mną. Bo... ledwo działa. Nie można robić takich bet alf, jak zrobili Sea of Thieves. Wszystko działa bez problemu. Oprócz tego, że z dramatycznego sklepu Microsoftu. Pomyliło mi się z tym cudownym. No i co? No to nie wiem, trzeba robić donate goala chyba na 1080 Ti i na procka i9 optymalnie. To wszystko jest gówno tak naprawdę. Albo na drugiego kompa. Najsmutniejsze jest właśnie to, jak już wam dobrze idzie, jak już wybadacie ofiarę i... O! No, to ciekawe powiem wam. Okej. No, jest ciemno. Także... będzie wspaniałe polowanie. Ciekawie działają te refleksy na wodzie. Powiem wam. Dobra, musimy poczekać aż inni z netem w Ugandzie. O, mamy lampę. Tylko że z tą lampą nas widać z miliona kilometrów. Ja sobie może zgaszę. Jest ciemno, ale nie aż tak. Z ciekawostek powiem wam, czy dzień, czy noc gra działa... Tak, działała. Cudownie. Kurde.
Nie umiem go trafić. Ej! No! To ma być trafione! The fuck? Dobra. Srać was. Se biegają naokoło płotka. Ja chcę tylko... pajęczy tunel. Jak tam wejść? Dawaj lampę. Kurwa tędy. Serio? Aha. Zamienił lampę. Dobra. O co chodzi z tym, że takie coś i w ogóle to jest tajemnica póki co. Dobra, tam gdzieś daleko. Krótko mówiąc, nie wiadomo. Nie wiadomo o co poszło. Dobra, weź to wywal jednak. Jak to się wyrzuca? A to można rzucić. Go! To człowiek! Podpaliłem go. Dobrze. Także jak to mówią... Do 7 razy sztuka. Do 7 razy sztuka. Spróbujemy zrobić pająka w dzień. Nic się nie stało. Nie przejmujemy się. Wszystko jest ok. Jesse Anderson's dead. Jak to zdech? Wiem. Dobra. Weźmiemy sobie nowego Huntera. Ostatniego. Nie ma dużego wyboru. Equipment. A drugą broń sobie weźmiemy. A można mieć dwie. No to wezmę. Frag bomb. O, to jest spoko. Okej. Pająk w dzień. Startło. No. Ciekawe jak jeszcze będą potwory w pełnej wersji, skoro mamy wielkiego pająka i rzeźnika. Ja obstawiam jakiś aligator będzie, bo to są takie bagna amerykańskie. To jest pod aligatora jakiegoś. Mówię wam. Wielki aligator. Jakaś wiedźma pewnie będzie. Siema Knefel. Yeti. Sasquatch. A to jest to samo Yeti, Sasquatch? Że nie wiem. Armia Republikanów. Doktorek. Nie, doktorek nie. Raczej to są takie... Cthulhu. To są takie wiedźmowe klimaty.
Tu nie chodzi, tu się nie rozchodzi o eksperymenty a la Resident Evil. Tylko o jakieś moce z piekła. Chyba, takie odniosłem wrażenie przynajmniej. Bebok. No, to wszystko są beboki. Yeti jest w Himalajach, a Sasquatch w górach skalistych. Aha. Okej. Cudowne tekstury na początku. Minecraft. Minecraft Bosch Q. No, dajcie grać. Niech się inni ładują, dajcie grać. Okej, i lecimy. Tam jest pierwsza, już widać. Zobaczymy jakieś ściny z dupy. A możemy sobie paru odpalić. Tak sportowo. Hobbystycznie. To w ogóle nie jest Winchester chyba, nie? To jest... nie wiem co to jest za broń. Czy kojarzę z filmów, z gier, ale... nie wiem jak się nazywa. Cii. Narobili larma. Redneck z piłą łańcuchową. Wtedy jeszcze nie było chyba pił łańcuchowych. Coś wydawało dźwięki jak te. Jak te. Wiadomo. Ej, serio? I know Dewey. Kurwa. No jak jest... zdupczone. Przepraszam. Kill the spider, what? Już? A to on takie dźwięki wydawał. Kurwa, nienawidzę pająków. Musimy zrobić światło. Fu! Nie cierpię. Ładuj to! Kurwa, sam nic nie widać. O ty, kurwa, o ty giździe. Co on mi robi? Zatruł mnie. We współczesności. W jakiej współczesności? Gdzie ty tu masz współczesność? Wypadł.
wypad, Franco. Aby mu tą bombą zajebał. No nie wiem jak to działa. Kurwa! No ho! Ja potrzebuję takiego wielkiego lacia, żeby go zdeptać. No jak on popierdziela? On nie ma filmowych 15 FPS. Kurwa, jaki zit. Znaczy uciekł, no. Zit to nie zit. Nie za wiele zdjąłeś. No, 1/4. Aaaa! Jezus, ścina co chwila. Mogę to wziąć. Nie, to ino idzie oświecić. Dobra, prawie się podpalił. Kurde, ja tu umrę. Ja tu ginę, mamo. Wedle moich szacunków to się może nie udać. Jest opcja, że się nie uda. Asio! Kurwa. Ohydny. Nienawidzę pająków i pająkopodobnych istot. Dobra, fajnie. Aaaa! Lecz mnie zaskoczył. No, jak on gnypi. Jak szalony. Kto mi kuchwa spamuje? Zbudowałem z ludzkich kończyn. Dupa. Nie interere mnie to. Skolopendra. Jak tu by była wielka skolopendra, to ja bym w to nie grał. Wydupiej, kurwiozu ty pa! No nie, no nie. Nie, ja jestem za młody, żeby tak umrzeć. Kurde. Ostatni nabój. No nie wiem. Nie wiem co tu zrobić. A nie, mi się regeneruje. Dobra. Nie włączaj mocy, co ty? Kurw. Tam ammo było. Kaj! Nie szło podnieść, to było inne. Czekajcie. No nie mam naboi, no jak ja go mam zabić?
lampą. Ale rozumiesz, że nie idzie tej lampy zdjąć ze ściany? Trzeci raz to mówię. Heal yourself. Dobra, o. No to fajnie. Mnie zajechał. Albo ktoś tu wbił. LOL? Tu wbiła ekipa inna. Zajebiście. Dobra. Taka gra. Takie granie. Wykonałem im 90% roboty. Super, to jest eleganckie. Elegancka produkcja. Eleganckie zachowanie eleganckich graczy. Ciekawe, czy jakieś expy będą. Zawiesiło się. Mogli aby podziękować. Janusze. Nosacze. Łe. Super gra ogółem. Dobra. Kończę materiał YouTube'owy. Dajcie znać w YouTubie na komentarzach sami, co o tym myślicie. Ja się tak... Nie wiem, czy ja mam tutaj... Czy jest jakiś sens, żebym ja się wypowiadał. Bo tak jakby wszystko jest zepsute przez techniczne aspekty, które sprawiają, że gra jest średnio grywalna. Przynajmniej z mojej perspektywy. Jakby lepiej działała, to pewnie bym się bawił nieźle, bo pomysł jest ciekawy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. I to tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na streamy. No, ja sobie zapisuję. Nie będę grał z Łosiem, bo ja już w to nie będę grał.